Lungdamna Lai Siangtho John a lian 7, a neu 1 pan 2, 10, 25 pan 30 ciang. Tua khit ciangin Galilee gam sung tengah Jesu a vak kawikawi hi. Bang hang hiam cih leh Jew mite in amah thah dingin zong uh ahih ciangin Judea gam sungah vak ding ut lo hi. Tu-in Judah mite buk pawikham ding a nai ta hi. Pawi sim dingin a sanggamte a pai khit uh ciangin mipite theih lohin Jesu zong a paisim hi. Tu-in Jerusalem khuamite pawlkhat in, "Amaute in thah dinga a zon uh hih pa hi lo ahi hiam? En un, amah in a kilangin thu a hilh hangin kuamah in a kham kei hi. Hih pa Khristu ahi hi," ci-in thuneite in theih takpi ta uh ahi hiam? Ahi hangin hih mipa koi pan hong pai cih eite in i thei hi. Khristu hong pai ciangin amah koi pan a hong pai cih kuamah in a thei kei ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in biakinnpi ah thu hilhin kiko a, "Note in kei nong thei uh hi. Koi pan a hong pai cih zong nong thei uh hi. Ahi hangin keima ut thu a hong pai ka hi kei hi. Kei hong sawlpa in thuman thutak tawh a kidim hi. Note in tua pa na thei kei uh hi. Keimah in amah ka thei hi. Bang hang hiam cih leh ama kiang panin keimah kong pai a, amah in kei hong sawl hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in Jesu mat dingin a hanciam uh hi. Ahi zongin kuamah in ama tungah khut nga thei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh ama hun tung nai lo hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.